Forsa Navál na'in-haat kanek tanba hetan asidente iha área Bokoli, Baucau. Iha segunda-feira kalan, mais ou menus tuku 7, Forsa Navál na'in-neen hetan asidente iha área Bokoli, Postu Administrativu Baucau. Asidente ne'e na'in-haat hetan kanek. Hafoin asidente, polísia to'o kedas iha fatin hodi evakua vítima sira ba Ospitál Baucau. Akontese ita-nia forsa sira-nia kareta ne'ebé ke halo viajen husi Lospalos atu ba Dili. I depois sira to'o iha área Bokoli ne'e, estrada públika, maka kareta ne'e hetan dezastre. Kauza husi dezastre ida-ne'e, i tan de'it tali koplin maka kotu, i entaun rezulta kareta ne'e halai sai husi estrada. Depois kazu husi asidente ne'e mós ita-nia forsa na'in-haat mak hetan kanek aman. I agora asidente ne'e akontese, ita-nia ekipa tránzitu bá kedas iha lokasi de asidente, i lori ita-nia kolega membrus F-FDTL na'in-haat ne'ebé ke kanek lori mai halo tratamentu iha ospitál. Tuir Xefe Departamentu Emerjénsia, membru F-FDTL na'in-haat hetan kanek aman. Problema dehan hetan asidente ho tráfiku, ho kareta iha área Bokoli ninian. Maibé ita-nia pasiente na'in-haat ne'ebé mak mai, hanesan pesoál husi membru F-FDTL nian. Sira ne'ebé mak mai, ho maioria kanek aman. Entaun, wainhira sira mai, sira hetan tratamentu iha emerjénsia, halo kurativu. Depois de ne'e sira hetan ai-moruk, tratamentu kontinua iha uma de'it, la bá sai ospitál. Membru F-FDTL na'in-haat ne'e, ida kanek iha ain loos, ida iha parte ain karuk, ida iha hasan, ibun no ain parte karuk, no ida seluk hetan kanek iha ain. Feliciano Venâncio Belo, GMN.